Des plaques de goudron fondu brillaient sur la chaussée. Les graviers crissaient sous les pneus. Faut faire gaffe, disait Polo, qui conduisait clope au bec. On est chargé comme des mules. On peut chavirer dans n'importe quel tournant. Il hurlait pour couvrir le bruit du moteur. Coincé entre deux piles de couverture à l'arrière, j'entendais résonner sa voix dès qu'il ouvrait la portière en sortant la tête hors de l'habitacle. Il faisait cela après chaque virage, pour vérifier la bonne tenue du chargement. Il gueulait, se raclait la gorge, crachait, et s'en prenait à la chaleur, à la poussière, au manque de flotte. « On va tous crever si ça continue, disait-il. » Son camion peinait dans les côtes. Le soleil étincelait sur la tôle des hangars. Les faneuses s'activaient dans les champs. Les ronces et les herbes folles pendaient du haut des talus jusqu'au bord des routes. J'avais à peine 5 ans. Il m'en reste quelques souvenirs. Des silhouettes, des scènes mal cadrées, un type avec une fourche à l'épaule, un autre nu-pied dans des sabots emplis de paille, marchant en tenant un cheval par la bride. Je me souviens surtout des cahots et des embardés du véhicule, des jurons du conducteur, du camion bleu, avec tables et chaises empilées au-dessus des matelas et des 2 buffets démontés, terminant son périple en se garant en marche arrière dans la cour. De mon père, tendant les bras pour m'aider à descendre, de mes jambes flageolantes et de mes premiers pas hésitants sur le sol sec. Il devait être 6 heures du soir. C'était la fin du voyage de déménagement et le début d'une nouvelle aventure, avec comme point de départ Liscorno, village bâti en terrasse, à flanc de coteaux, comptant 3 à 4 dizaines de maisons et plusieurs bâtiments de ferme. L'endroit, tel que je l'ai mémorisé ce jour-là, dans la moiteur de l'été 1958, semblait presque silencieux. On percevait le long bourdonnement des mouches et des abeilles, au loin une scie électrique, et de ci de là, le chant d'un coq à l'horloge déréglée, un aboiement rauque, quelques beuglements de vaches. Assis sur le muret près d'un petit parterre, les hommes buvaient de la Valstar, la bière des stars, avant de décharger le bahut. Ma mère cherchait et appelait mon frère Hugues, qui, parti en reconnaissance dans le jardin envahi d'herbes et de fougères, n'était plus visible, du haut de ses 2 ans, au milieu de cette jungle soumise aux guêpes, aux sauterelles et aux vipères. Mon père se roulait une cigarette, tandis que Polo s'essuyait le front, en rappelant que l'ancienne locataire était morte, victime d'une insolation, en juin 1949, à l'endroit même où ils étaient en train de boire. Son mari, un ancien Terre-Neuve, ce qui expliquait les poutres auréolées de sel au-dessus de la cheminée, là où les morues étaient mises à sécher, avait quant à lui rendu l'âme dans la chambre du bas. Construite sur une butte, la maison était exposée plein sud. À côté, il y avait le cellier et l'écurie. Et en face de celle-ci, un puits ouvert, avec treuil et chêne, près duquel se tenait le voisin unijambiste qui fut le premier à venir nous saluer. Il sautillait en s'appuyant sur une béquille. Quand Polo lui demanda où il avait laissé sa jambe de bois, il répondit qu'elle le faisait salement souffrir depuis l'avant-veille et qu'il avait préféré ne pas l'emboîter. À son avis,